Halo bro, jumpa lagi dengan saya Simon di channel Cimong Fishing. Hari ini kita akan membahas tentang kenapa kita harus mengganti treble hook menjadi single hook. Nah, ini pertama saya kasih contoh nih yang sering saya pakai Rapala Abaci. Ini treble hook masih bawaannya. Ini kalau ikan di bawah sekiloan masih oke lah. Tapi biasa udah mulai bengkang kayak gini nih. Kemarin kena jelawat yang itu, udah mulai bengkang. Agak kebuka dia. Soalnya bawaannya agak loyo ya. Tapi untuk ukuran strike biasa senggol bacok nih, yang triple Abaci ini. Nah, kenapa saya ganti single? Yang di sini yang warna pink ini kita kasih single hook. Di sini saya pakai owner size 2 ya. Jadi beratnya sama, nggak pengaruh actionnya tetap stabil. Dan saya pasangnya satu hadap depan, yang satu lagi hadap belakang ya. Jadi kebuka gini, kalau kita tarik dia kena air, dia modelnya begini. Nah keren. Oke. Jadi kenapa single perfect hook up, jadi masuknya dalam tusuk, tidak kehalang ini nih, tiang-tiang treble ini kan menghalangi. Kalau kena besar antara bengkang atau kuncup. Oke, besok kita tes di spot baru. Saya udah lihat di Google Map. Semoga besok kita bisa strike ya. Tuh lihat, gue taruh kita di tengah sini. Nih ada jalannya dek. Hah. Kalau kita mau berenang, tembus langsung jalan raya, enak, nggak sakit-sakit kita. Nih di sebelah mana ya putih-putih nih ya? Ini kali. Oh, mau berarti jalan dikit lagi, oh putih-putih dek. Aduh, perjuangan ke spot ini bro, lalang semua. Kaki kita sampai berdarah-darah kena lalang. Ini hutannya dari jalan. Aduh, perjuangan berat. Semoga kita bisa strike di sini. Udah ada, bisa. Keluar nih gabus ini. Strike. Mantap bro, strike bro. Akhirnya nggak sia-sia saya lewat hutan. Kecil bro. Oke, strike. Mantap, single hook. Oke, kita kuatkan grip dulu. Mantap bro. Oke, kawan-kawan, strike 1 Rapala Abaci single hook. Nggak sia-sia ya saya kesini. Kita foto dulu. Jadi terbukti bro ya, single hook itu bisa juga dapat gabus kecil. Jadi nggak masalah, single atau treble tetap bisa strike kita. Nggak tahu deh. Cari yang jangan banyak lalang.